Risaralda si cumple sus compromisos, vigías del medio ambiente, la Pachamama y todos sus hijos. Defiende el árbol, el aire, la flor, los pajaritos unidos de amor. Adora el agua con sabia emoción, sus manantiales, quebradas y ríos. El mañanero rocío madrugador. La Carter de Risaralda, nombre de pila de corporación. Autonomía en ecología que cuida y mima toda su región. Tiene poesía, la fuerte brisa del ventarrón, que acariciado por la montaña se posa en tierra cual bendición. Comparten verdes, laguna madre, volcán nevado y agua termal. Son cerros, bosques, riscos y selva, y cementera de comunidad.